Hello. Oh, ano daw gusto? Hello na, hello. Hello. Hello mo, Lola. Sabi mo, hello. Dali. Nakita na naman. Hello. Hello! Dali, kinakausap ko. Hello. Mag-hello ka na. Gamit to, cellphone mo. Oops. Hello! Hello, hello to. Kasi dapat hindi mo tinututok sa kanya. Ilayo mo, yung hindi niya alam. Sige. Hello na, hello. Hello. Hello, Lola yan. Dali. Hello. Tinututok mo eh. Siyempre, alam niya, kinukan mo. Kukunin niya yan. Sino Cellphone. yan? Sino? Sino? Mama po. Say Dali, hello. Lola yan, Lola. Hello, Lola. Sa likod ng telepono. Hello, Lola. Hello. Ka, ah? Sa likod ang telepono eh. Hello. Dilim na lang. Kaya nga. Hello? Hello. O kaya mo siya magganyan, makukuha din na yan. Hello na, dali. Lagay mo sa tenga ko. Dali. Hello. Uy, marunong na magamit ng cellphone, no? Hello. Kumusta kayo dyan? Sabi mo. Anong ginagawa nyo? Sabi mo. Sige na. Hello. Sabi mo. Hello, hello, hello na. Hello? Hello. Hello? Oh? Hello. Hello? Hello na, dali. Dali. Oo, nalagay sa tenga. Lagay mo sa tainga. Hello. Hello? Hello. Hello, amo. Dali. Hello, hello. Hello. Matamaan ulo mo. Dali, Tom. Hello na. Hello. Dali, hello ka na, dali. Dapat kuhan yung ano tapos. Hello. Ano ba yan? Hello. Speaker? Lola. Ay. Hello na, Cobb. Dali. Paano mag-hello? Hello, hello, hello. Paano gamamit yan? Sige, ganun. Hello. Hello. Ganun. Hello. Lagay mo sa tenga. Dali. Hello. Sisira na yan. Hello. Lagay mo sa tenga mo, dali. Hello. Hello, hello, hello. Kasalita siya eh. Cobb, so. Kinakausap ko, Cobb, so. Hello. Hello, Lola. Tapos, seryoso. Hello. Sige na, Cobb. Hello po.